Kardom Karbi Anglong. Lapen ilitum akemang ke son thomvet. Ison lake PGR VGR alongle sodak pen tharlevek nangji. Lapen ison abangke keche kebe aso aphan voter list ingthanvek nangji. Lapen ison abangke ilitum akemang Hemprek kangthim methang chelongvek nangji pusi ilitum ke kachesong. Lasi kadokave Karbi Anglong arat kedo-an ta ning chibilong. Ilitum akemang chunchetik abangke ilitum kachesong ahin abangke ilitum ington nangne. Ilitum chesong bom nang, chethe dotik an mate rengtik apor anke ilitum labangso kachesong ington nangne. Ilitum akemang chunchetik anke, lasi kadokave Karbi Anglong arat mate Karbi akhei kedo-an pusitame ning chibilong. Lapen ilitum ning isivet pen dora chesong lonang mate chesong pangtang lonang, lapen ilitum akemang ta pachun nang. Ilitum ning isivet pen dora, lapen ilitum ning isivet jongsi dolo pulo tangte ilitum akemang ta chunpo mate chunvekpo. Lasi kadokave Karbi Anglong arat mate Karbi akhei kedo-an ning isivet pen dopo pusi neli pen pusitame ning chethelo. Lasi kadokave Karbi Anglong arat ta dome thakme, neli lamthe nangli ington koklo.